Hola signo de Piscis, bienvenidos a las predicciones de esta semana. Recuerda que la fe y el amor mueven montañas. Tenlo siempre presente, harás posible lo imposible. Signo de Piscis, estoy sintiendo tu energía súper chévere. Estaba haciendo una grabación y el sistema se paró, pero en la grabación anterior y concluyendo en esta, te estaba diciendo que vienen momentos súper importantes para ti, súper felices. Mira, si vienen momentos muy chéveres en cuanto a prosperidad, buena salud, abundancia. Con este 10 de oros, se viene un momento decisivo en tu vida para el disfrute propio. La abundancia está llegando a tu vida, si no hay Piscis, de verdad que sí. Están ahí para ti. Incluso terceros u otras personas van a sentir esa prosperidad, esa abundancia, esa riqueza que viene para tu vida, esa felicidad que viene para tu vida, que lo van a disfrutar como propio. Quizás muchas veces diremos, no, pero es que se me ven tan feliz, se me ven súper animada, súper animado. La envidia, que no falta, se apodera y me daña en el momento. No, signo de Piscis, la energía que siento en este momento con 5 personas, una que sienta envidia, eso ni siquiera te va a tocar, porque estás protegido, porque estás con tus guías espirituales, porque Dios, el universo, tu yo superior está contigo y te va a mostrar de que por más envidia que exista, por más envidia que alguien tenga, eso no te va a tocar, porque como te dije, de esos 5 uno, pero 4 sí van a disfrutar contigo. Así que aprovecha, disfruta esos momentos que vienen. Veo viajes. A varios signos también le salieron viajes, pero a ti te lo siento viajes como más cercanos, ni siquiera para el exterior, ni siquiera para lugares, otras localidades, otros municipios, otros estados, como, como le digan en tu país, sino que siento que son salidas a lugares de tranquilidad, que vas a estar rodeado con la naturaleza, vas a estar con conexión con la madre tierra, con Gaia, y eso es súper importante el signo de Piscis. ¿Por qué? Porque a tu energía aumentar, tu vibración aumentar, Gaia te va a seguir mostrando, te va a seguir, te va a ¿cómo, cómo te digo? Te va a multiplicar esa vibración, o sea que vas a recibir en cantidades alarmantes. Siéntelo, no te asustes. Todos tenemos derecho a recibir en cantidades ilimitadas. Los limitantes solo te los pones tú, tu mente, tus pensamientos, tus vibras y tus emociones. Si estás recibiendo mucho pero te asustas, obvio estás generando físicamente y exteriormente mucha alegría, mucha felicidad, pero internamente estás generando miedo, porque quizás el miedo a perder ese momento. No, aprovecha esa felicidad, aprovecha esa buena vibra y síguelo así todos los días, 24/7. ¿Por qué? Porque ya con la ley de atracción, al sentir esa vibración tuya, sentir esas emociones, te va a dar más, te va a ir más, te va a dar más, te va a dar más, hasta que te canses. Y eso que ni siquiera uno se cansa, uno quiere más y más y más. Entonces aprovechalo, disfrútalo. Mira, como te digo, vas a recibir mucho, signo de Piscis, cantidades alarmantes. Aprovecha, disfruta. Mira, haz como estos dos niños. Solo recibe, déjame yo enfoco bien. Solo recibe y alégrate, sé feliz. Aprovecha, disfruta el momento y recibe. Eso sí, por favor, agradece mucho, agradece. Agradece 3 veces. A universo, a Dios o a la persona que te brinde ese momento. Mira, más viajes. ¿Para dónde vas? ¿Qué plan tienes? ¿Para dónde quieres ir? Pero es un lugar rodeado de naturaleza. Se vienen salidas muy chévere, muy chidas, muy buenas. Mira, felicidad, festejo.
Bueno, espere que por aquí cambió la cosa. Hay un guía espiritual que quiere conectar contigo. Hay un ser espiritual que quiere contactar contigo. Dale permiso. Déjalo entrar a tu vida. ¿Por qué? Porque te quiere guiar de buena manera. Te quiere mostrar. Y te quiere enseñar cosas nuevas. Mira. Deja entrar ese guía espiritual. Háblale. Dile que lo dejas. Que te muestre lo que te vaya a mostrar. Que te enseñe lo que te vaya a mostrar. Para hacerlo acá en esta existencia, en este plano, una realidad. Hay un ser espiritual muy bonito, con mucha luz, con mucho amor, que quiere ingresar a ti, que te quiere mostrar caminos nuevos, que te quiere enseñar, pero está en ti, únicamente en ti, si le dejas ingresar o no. No temas, no te va a hacer daño, no te va a mostrar cosas malas, no. Al contrario, te va a mostrar momentos de luz, momentos de felicidad, y con ese disfrute y con esos recibimientos que vienen, mucho mejor. Así que disfruta, me gustó mucho tu energía, Piscis, y es todo lo que tengo por decir a nivel cartas, porque la mayor parte de los mensajes la recibí por mis guías espirituales, por mi yo superior, por la madre tierra. Mira, incluso la madre tierra conectó conmigo, así que muchas gracias. Si conectaste, te gustó el video, dale like, comparte y nos vemos a la próxima. Y soy Lex. Chao, chao.